Adek, perkenalkan saya Diah Triswita, perawat dari Puskesmas Madahan Cirebon. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada, bantu efektif dan tarik nafas dalam. Waktunya kurang lebih 10 sampai 15 menit. Tempatnya di sini. Apakah Adek bersedia? Jika Adek bersedia, saya akan menyiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya. Alat-alatnya ada stetoskop, bengkok, air hangat, air minum, hand sanitizer, tisu, sputum pot, pengalas, pakai instrumen dan handscoon. Tujuannya untuk melonggarkan jalan nafas Adek, memberikan rasa nyaman dan mengejarkan sekret. Adek, sebelum melakukan tindakan, mari kita membaca basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Posisi Adek dulu ya, duduk dulu. Adek, sebelum melakukan tindakan, mari kita membaca basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Ya, tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Saya akan memulai fisioterapi dadanya ya. Nanti saya akan tepuk-tepuk punggung Adek. Jika Adek sakit, Adek bilang ya. Duduk dulu. Kan tindakan fisioterapi dada, Adek minum dulu ya. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Sudah keluarkan sekretnya. Dan kita sudah melakukan fisioterapi dada. Sekarang kita akan melakukan tarik nafas dalam dan batuk efektif ya. Adek lihatkan saya dulu, nanti ada contohkan. Nafas, buang. Tarik nafas, buang. Yang ketiganya tarik nafas, buang. Lalu ada batukan mungkin ya. Contohkannya ya. Lihat. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Lalu batukan. Ya, saya lap dulu. Adek minum dulu. Kita auskultasi lagi deh ya. Dulu ya deh ya. Tindakannya sudah selesai, saya akan membenarkan posisi Adek dulu ya. Membereskan alat-alatnya dulu ya deh ya. Adek, tindakannya sudah selesai, maka kita ucapkan alhamdulillah terlebih dahulu ya. Bagaimana perasaan Adek? Apakah sudah lebih baik? Sudah lebih nyaman. Sudah lebih nyaman. Nanti saya akan kesini lagi jam 1 ya Dek ya, untuk memberikan Adek obat. Semoga Adek lekas sembuh. Assalamualaikum.